suht räpane oleks, kui ta seal mõne postimaa niidaks ju, mingi elektrika. Ei vä. See oleks suht räpane, ma arvan. Ei, no see on see, sa ütled, et sa tahad Ken Blocki ja siis ema ütleb, et sul on juba kodus Ken Block ja siis see on Ken Block kodus.